Bonjour à tous, soyez les bienvenus dans votre chaîne Parler en français, c'est facile. En fin de la vidéo, Inch'Allah, on va l'explication de la partie numéro 2 du chapitre numéro 1. Inch'Allah, donc les bras et il chauffe la partie numéro 1. Il troll la chaîne, oui, dire playlist, ou la radio, jamais, mais t'as la playlist, yani, garde que tu t'as la boîte à merveille, yani, garde les vidéos, les qui t'as la boîte à merveille. Donc, à Tariqa Hadi, les redemptes, بالنسبة للبارتي اللي خدمت في لابارتي نيميرو 1 غتلقاوها حتى في لابارتي نيميرو 2 وان شاء الله غادي تلقاوها في لي شابيتر كاملين ديال لا بواط ا ميرفيل جافي بوتيتر 6 ans يعني كان عندي تقريبا 6 سنوات او ربما 6 سنوات الوغ كيما تشوفوا عندنا بوتيتر كي تيكري اون غرا هاد سو جروب دو مو بيان سيت ادفيرب سي ان موداليزاتور اكسبريمون l'incertitude, yani le moyen de retenir le narrateur pour exprimer son incertitude, yani mettant goulou l'incertitude, yani adam li yaqin, yani si qu'on a un واحد الشك. Alors بحال مثلا في القسم دخلتي واحد الصديق ديالك ما جاش قال لك الاستاذ علاش ما جاش pourquoi ton camarade n'est pas venu اشنو ممكن تقول لي peut-être qu'il est malade ممكن انه يكون مريض ربما راه مريض peut-être qu'il a eu un accident peut-être que son père ou bien son grand-père est mort يعني انت ما عارفش هنا خدمتي peut-être pour exprimer ton incertitude يعني عدم اليقين ديالك montre que le narrateur est incertain de son âge يعني هنا هاد peut-être كتبين بان le narrateur est incertain يعني ما متيقنش من لاج ديالو يعني من السن ديالو هنايا فوالا ما عارفش واش عنده vraiment 7 سنوات ولا اكثر ولا اقل ما ميموار ايتي اون سيغ فريش ما ميموار يعني الذاكره ديالي ايتي اون سيغ فريش يعني كانت شمعة طرية فخاش أو رهيفة ألوغ هنايا عندنا في هاد لافخاز واحد لا فيغور دو ستيل اللي هي ميتافور إما كتعرفوا بأن لا ميتافور هي واحد لا كومباريزون يعني مقارنة بدون أداة هنا لو ناراتور أشنو دار لينا لو ناراتور أ كومباري يعني قارن سا ميموار الذاكرة ديالو أ أون سيغ فخاش يعني قارنها بواحد الشمعة اللي هي رهيفة أو طرية علاش pour montrer يعني اشنا هو ليفي ريشيرشي ديال هاد لا فيغور دو سي pour montrer qu'il avait une forte mémoire يعني باش يبين بانه راه كانت عنده واحد الذاكره اللي هي قويه فورت et les moindres événements s'est gravé en image ineffaçable يعني الاحداث اللي هي صغيره s'est gravé voilà يعني انها ترسخات s'est gravé dans sa mémoire عندنا هاد y كترجع على dans sa mémoire يعني s'est gravé في la mémoire ديالو يعني تحفرات او تخلدات في الذاكره ديالو en image ineffaçable يعني على شكل صور اللي ما يمكنش تمحى ineffaçable c'est-à-dire qu'on ne peut pas effacer يعني هاد الاحداث تشكلات في الصوره في الذاكره ديالو على شكل صور اللي ما يمكنش تمحى il me reste cet album يعني تيقول لك بانه تبقى لي هذا الالبوم ديال الصور pour égayer ma solitude يعني باش ننسى الوحدانيه ديالي او نخفف منها pour me prouver à moi-même يعني باش نثبت نفسي que je ne suis pas encore mort بانني راه باقي ما متش بانني راه باقي حي فوالا دونك في هاد لا فراز كي سوليني عندنا اون فيغور دو سي اللي هي لا ليتوت اش بغى يقول لينا بانه جو نو سوي با انكور مور يعني باقي ما متش يعني راه جو سوي انكور فيفون يعني انني راه باقي حي ا 6 ans j'étais seul et peut-être malheureux هنا قال ا 6 ans يعني كنت وحيد peut-être malheureux ربما تعيس mais je n'avais aucun point de repère ولكن ما كان عنديش حتى شي نقطه اللي ممكن انني ارتكز عليها qui me permet d'appeler mon existence اللي ممكن تسمح لي انني نسمي الوجود ديالي existence solitude او bien malheur يعني انا ويسمي الوجود ديالو واش تعاسه يعني تعاسه malheur او solitude وحدانيه je n'étais ni heureux ni malheureux يعني قال لك بانني ما كنت لا سعيد لا حزين j'étais un enfant seul يعني كان طفل وحيد cela je le savais يعني قال هنايا بانه هادشي راه كيعرفو point farouche de nature j'ébauchais de timide amitié avec les bambins de l'école coranique يعني هنا قال لك بانني كنت نسج
ou la carbot de timide amitié. Amitié n'est sadakat, liya, timide, khajoula, avec les bambins de l'école coranique, c'est-à-dire avec les enfants ou bien avec les élèves de l'école coranique. Les cantines, c'est صداقة مع الأطفال اللي معاه في المسجد مي لور دوري في بريف ولكن لور دوري يعني المدة الزمنية ديال أميتي يعني ديال الصداقات ديالو في بريف يعني كانت قصيرة فوالا ما كانش صداقات اللي عندها واحد المدة طويلة يعني مدة قصيرة اون فوا تيكون هاد الصداقة من بعد فوالا تينسى ولا تيتخاصم نو زابيتيون دي زونيفير ديفيرون هاد نو على من كترجع كترجع على لو ناراتور وكترجع على لي بومبان دو ليكول كورانيك يعني الأطفال ديال المسيد اللي كانوا معاه في المدرسة القرآنية نو زابيتيون دي زونيفير ديفيرون قالك بأنهم كانوا تيسكنوا عوالم مختلفة فوالا دي زونيفير ديفيرون جافي ان بونشون pour le rêve. Alors, بالنسبة لي هو قال لك كان عنده ان بونشون يعني واحد الميول pour le rêve يعني واحد الميول لعالم الخيال او الاحلام. Le monde me paraissait un domaine fabuleux. قال لك بان لو موند كان تيبان ليه هو واحد المجال ان دومين فابولو يعني رائع. اون فيري يعني واحد العالم ديال الجنيات فوالا يعني واحد العالم اللي كنا تنشوفو مثلا في الرسوم المتحركه كنشوفو دوك البنيات الصغار اللي عندهم الجناح وعندهم واحد العصا سحريه كيتسموا جنيات هذوك كيتسموا ديفي فوالا يعني هذا العالم ديالهم كيتسمى اون فييري فوالا يعني ان لو ناراتور لو موند بالنسبه ليه كان هو واحد العالم ديال الجنيات عالم اللي هو كبير غرانديوز او لي سورسيير entretenait un commerce familier avec des puissances invisibles. يعني في هذا العالم ديال الجنيات كانوا لي سورسيير يعني الساحرات entretenait يعني تيربطوا un commerce familier يعني واحد العلاقات ديال الجوار avec des puissances invisibles يعني مع قوى puissance invisible خفيه c'est-à-dire qu'on ne peut pas voir invisible يا شي حاجه اللي ما يمكنش نشوفوها بحال مثلا لي جنود لي جنود ce sont des êtres invisibles يعني كائنات اللي غير مرئيه فوالا يعني قوى غير مرئيه دونك هنا في هاد لا فراز كيما تشوفوا سوليني من لو موند حتى البيسونس انفيزيبل عندنا واحد لا فيغور دو ستيل اللي هي اون ميتا اون ميتافور ديجا شرحتها قلت بانه لو موند بالنسبه لو ناراتور لو موند العالم هو واحد اون فيغي واحد العالم ديال الجنيات يعني لو ناراتور قارن العالم بعالم ديال الجنيات جو ديزيري Je désirais, le verbe désirer qui est conjugué à l'imparfait. Donc, désirer, ou aussi un modalisateur, yani, le moyen, exprimant un sentiment. Yani, le narrateur, le désir, yani, الرغبة. Que l'invisible m'admit, yani, l'invisible, yani, العالم الغير مرئي, voilà, m'admit à participer à ces mystères. يعني تقولك بأنه كي يرغب أن العالم الغير مرئي أو le monde est réel, العالم اللي هو خيالي ou bien fantastique ou bien surnaturel, m'admit à participer à ces mystères. أنا قبلني نتشارك معاه في les mystères, يعني في الأسرار ديالو. Alors هنا عندنا كما تشوفوا des mots qui sont écrits en vert. عندنا fabuleux, عندنا une féerie, عندنا les sorcières, عندنا puissance invisible, عندنا l'invisible, وعندنا les mystères. هاد لي كلمات كينتميو لواحد لو شون ليكسيكال اللي هو لو فانتاستيك او بيان لو سورناتورال يعني هادشي كلشي داخل في سكون ابل سكي ايماجي ايماجينير. دون سو باساج il y a une focalisation interne. Il y a une focalisation interne. عندنا le narrateur égale le personnage. Je m'excuse. Le narrateur égale le personnage principal. يعني le narrateur هو الشخصية الرئيسية هنا وتتكلم لنا على الطفولة ديالو وتتكلم لنا على الأحاسيس ديالو وتتكلم لنا على الحوايج اللي تيعجبوه دونك هو أدرى بداكشي اللي كيبغي دونك هنا عندنا une focalisation interne. Mes petits camarades de l'école se contentaient du visible. Alors, on a dit tiadrna ala tlam li kanu ma'a flmsid. Qal lik mes camarades de l'école se contentaient, yani yaktafuna du visible, yaktafou bil alam li huwa mar'i visible. Voilà le contraire de invisible. Yani invisible, yani ma kitchafch, ou visible mumkin anana nchoufou. Surtout
quand ce visible se concrétisait en secrerie. يعني خاصة قال لك من هذا العالم اللي هو مرئي se concrétiser يعني تيولي محسوس او ملموس en sucrerie يعني تيولي ملموس في السكريات او الحلويات d'un bleu céleste يعني سكريات الحلويات اللي عندها واحد اللون ازرق سماوي céleste جايه من لوموسيال او d'un rose de soleil je m'excuse couchant يعني واحد اللون وردي ديال الشمس عند الغروب ils aimaient هاد ايل كترجع على لي بوتي كامارات دو ليكول قال لك بانهم كيبغيو امي غرينيوتي سيتادير مونجي لونتمون انهم ياكلوا بشويه ولا ببطء سوسي يعني انهم يمصوا موردر ا بلان دون يعني يعضوا بالاسنان ديالهم دونك هنايا عندنا اون انيميراسيون في هاد لا فراز عندنا واحد التعداد ديال الحوايج اللي كيبغيو لي بوتي كامارات de l'école. هنا قال لك بانهم ايزيمي غرينيوتي فوالا هذه هي اول حاجه سوسي دوزيام انهم يمصو موردر انهم يعطو فوالا دونك تخوا شوز كي زيم يعني ثلاثه ديال الحوايج اللي كيبغيو فوالا لو ناراتور حسبهم لينا هنايا دونك ايزيمي اوسي قال لنا هاد ايل كترجع ثاني على لي بوتي كاماراد قلنا كيبغيو ايضا Jouer à la bataille, annaoum ilabou l'harb, yani tharbou binatoum ou l'mdabza, se prendre à la gorge, annaoum et tchanko, avec des airs d'assassin, yani kifchi, sfaha ou qtala, assassin, crier pour imiter la voix de leur père, yani annaoum esarcho, pour imiter, bachi qaldo, la voix de leur père, yani qaldo saut diel l'ab, s'insulter, pour imiter les voisins, annaoum et tbad le chataim ou sebana ou l'mayar, pour imiter باش يقلدوا les voisins جيران commander انهم يامروا وينهيو pour imiter باش يقلدوا le maître d'école يعني هنا تنقصدوا الفقيه اهو هنا كما تشوفوا عندنا في هاد لا فراز هاد لا فراز اللي كتبدا من ايزيمي حتى le maître d'école عندنا جوج ديال لي فيغور دو ستيل la figure de style est dominante يعني la figure المهيمنه هنا في هاد لا فراز هي لونيميراسيون يعني لو ناراتور تيدي لنا التعداد ديال الحوايج اللي كيحبوا التلامذ يعني قالنا بانهم كيحبوا يجوا على لا باتاي يعني انهم يلعبوا الحرب سو بروندر على لا غورج تشانقو كري انهم يصرخوا سانسولتي انهم يتبادلوا الشتائم كوموندي انهم يامروا وينهيو يعني كاينه خمسه ديال الحوايج يعني محسوبين هنايا فوالا دونك اي ساجي دون une émigration. On a aussi une répétition. On a la répétition du groupe prépositionnel pour imiter. Comme vous voyez, on a pour imiter une fois. Voilà la première. Deuxièmement, on a pour imiter. Troisièmement, pour imiter. Donc, on a pour imiter le groupe prépositionnel se répète trois fois. On a dit trois ou trois. Dans ce passage, il y a une focalisation zéro. En fin de le passage, on a de la focalisation, il y a focalisation zéro. Et là, parce que le narrateur sait plus que ses personnages. Yani, on a le narrateur qui a raftar min shxsiyat dialo. Na, galina be anahu tlam dial lekul koranik si ktafi ma huwa ay haja mumkin. Yani, se contenter du visible bil alam al mar'i ou yani anahu se visible se concrétiser en secreté يعني من ان هذا العالم المرئي تيولي محسوس في السكريات وان هاد التلام كيحبوا انهم ياكلوا يمصوا يعضوا انهم يلعبوا الحرب انهم يتشانقوا انهم يصرخوا انهم يتبادلوا الشتائم انهم يامروا وينهيو دونك هادشي اللي عندنا كيبين بان لو ناراتور عارف اكثر من لي بيرسوناج ديالو يعني عارف عليهم Alors, le résumé de ce passage. Le narrateur est un enfant âgé de 6 ans. Le narrateur est il a une personnalité différente que celle des autres enfants de son âge. Il a une personnalité différente que celle des autres enfants de son âge. Il a une personnalité différente. Lui, il est seul. Il est un wahid. Voilà. Et aime l'invisible. Ou tu aimes العالم الغير مرئي يعني لو موند ايريال مي او فوالا هاد او يعني هي لي زوطخ زونفون سو كونتونت دو فيزيبل يعني تيكتفيو بالعالم اللي هو مرئي يعني لو موند غيال كيسيون دو كومبريونسيون يعني واحد المجموعه ديال الاسئله ديال الفهم مع الاجوبه ديالهم خاصه بهاد لو باساج
À quoi le narrateur a-t-il comparé sa mémoire? Enena bash karan le narrateur dakira diallo. Il l'a comparé à une cire fraîche. Yani karana bwahed chma tria ou déjà chna la figure de cire likena fa de la phrase. À l'âge de 6 ans, comment était le narrateur? Yani fsin dial 6 sanawat kifash kan le narrateur? Il était seul. Yani kan wahid. A-t-il un frère ou bien une sœur? Yani wach ando shi akh ou ukht? Non, il est l'enfant unique de ses parents, ses amitiés furent-elles d'une longue durée? Justifiez votre réponse. Alors, gnana la question wach sadaqat diallo hiya sadaqat li kant anda mudda twila, et nous a demandé aussi de justifier anana n'allelo le jawab dialna, yani ta'lil ghadi ykon bwahed la phrase min le texte. Non, ils furent d'une brève durée. Yani had fur, c'est le verbe être au passé simple. Yani nataqsu b'annahu sadaqat diallo, yani sadaqat d'une brève durée. Yani wahed lmudda li hiya mudda mukhtasara aw mudda qasira. Leur durée fut brève. Yani had la phrase jnaha min le texte li katbin b'annahu ra sadaqat diallo kant 'andha mudda li hiya qasira. Leur durée fut brève. Quel monde attirait le narrateur? Le monde qui attire l'attention, qui attire le narrateur. C'est le monde invisible, le monde est réel, et le monde imaginaire. 6. Quelle est la différence entre le narrateur et les autres bambins du msid? Le narrateur et les autres bambins du msid. Le narrateur aime le monde invisible. Le narrateur aime le monde invisible, le monde est réel, le monde imaginaire, mais les autres enfants se contentent du visible. Voilà qu'il a des enfants qui aiment le monde imaginaire. Abdullah l'épicier, je crois Abdullah, c'est un personnage de la boîte à merveilles, c'est l'un des personnages qui ont contribué à la nourriture de l'imagination du narrateur. Abdullah l'épicier, al-Baqal, me raconta les exploits d'un roi magnifique. Abdullah l'épicier a oublié les exploits, le mughamarat ou les ktishafat d'un roi magnifique, le malik le roi magnifique ra'i, qui vivait, yani qui riche dans un pays de lumière, yani qui riche fouad l'alam ou la fouad l'balad d'yel lumière, yani d'yel adwa de fleurs l'ourod et de parfums l'outor. Voilà, n'a pas de la phrase une énumération, yani le narrateur qui dit n'a t'idal d'yel l'hwaj l'ekine fad le pays le qui riche fait had le roi, yani gagna un pays de lumière, ou l'haja, tali haja de fleurs, l'ourod, tali haja de parfums, yani kinin t'lata d'yel l'hwaj fad le pays, kip ma t'chauffo, lumière, l'adou, ou fleurs, l'ourod, ou le parfum, l'outor. Donc, là, n'a une énumération par-delà les mers des ténèbres, yani wara bouhour tolomat, mawara bouhour tolomat, par-delà la grande muraille, yani mawara sur kabir, yani metelen la muraille de Chine, yani sur diel sen, metelen atit comme exemple diel la muraille de Chine, yani sur l'adim diel sen, donc la grande muraille ya sur. Donc, on a la figure de style, fin de la phrase, il y a anaphore, qui maintenant tu vois, on a par-delà, le groupe de mots se répète en début de phrase, on a qui t'aoud, fil bidaye de le jumla. Donc, on a dit l'anaphore, et je désirais faire un pacte, on a dit qu'il y a un anandir wahd l'aqd, avec les puissances invisibles, on a dit wahd l'aqd, ma h, ma, donc, القوى الغير مرئية انفيزيبل كي اوبيسي او سورسيير يعني اللي كتطيع الساحرات افان كيل مومن هاد ال كترجع على لي بيسونس انفيزيبل يعني هنا كترجع على القوى الخفية او القوى الغير مرئية افان كيل مومن par delà les mers des ténèbres et par delà la grande muraille. يعني قال لك بغيت ندير واحد العقد مع هاد القوى الخفيه باش تجيني ما وراء بحور الظلمات وما وراء السور الكبير. Vivre dans ce pays باش يعيش voilà dans ce pays يعني في هاد البلد de lumière
فهاد البلد ديال الضوء دو بارفان ديال العطور اي دو فلور. فوالا عندنا اونيميغاسيون، يعني هنا كي ديرنا لو ناراتور التعداد ديال داك البلد اللي بغا هو يعيش فيه، يعني قالك سي ان بي دو ليميير دو بارفان دو فلور، يعني ثلاثه ديال الحوايج كاينين في هاد البلد. دونك دون سو باساج il y a un registre، un registre يا اما كنقولوا ان registre او بيان اون توناليتي او بيان ان طون، يعني هنا كنهضروا على النبره اللي كيتكلم بها لو ناراتور في هذا لو باساج. عندنا ان ريجستر اللي هو فانتاستيك، ملي تنقولوا فانتاستيك يعني الى ان رابور افيك سكي ايماجينير، يعني علاقه مع شي حاجه اللي فيها الخيال. دونك عندنا هنايا شنو اللي كيبين لنا بانه راه لو فانتاستيك عندنا بي دو لوميير دو فلور اي دو بارفان، يعني واحد الدوله ديال الضوء ديال الورود ديال البارفان. وعندنا لي مير دو تنابغ بحور الظلمات، عندنا لا غروند ميراي، عندنا لي سورسيير، عندنا لي بويسونس انفيزيبل، كاع هاد الحوايج بانه كيبين لنا بانه راه لو ريجيستر فانتاستيك كو نوز افون دون سو باساج. مون بير me parler du paradis، قال لك بان الاب ديالي تكلم ليا على لو بارادي، يعني الجنه. مي بوغ رينيتر، ولكن باش نعاود نتولدو il fallait d'abord mourir، يعني خصنا نموتو. فوالا دونك فهاد لا فراز كي سوليني عندنا واحد لا فيغور دو سي اللي هي لونتيتيز، كما تشوفوا عندنا رينيتر اي مورير، هادو جوج كلمات اللي اضداد، يعني دي كونترير، ما عندهمش نفس المعنى. رينيتر يعني انه يتولد يعاود تولد، مورير يعني الموت. فوالا دونك هادي اونتيتيز. مون بير اجوتي، يعني الاب ديالي كيضيف كو سي تيي، سي تيي يعني سو سويسيدي، يعني الانتحار او قتل النفس. ايتي ان غران بيشي، يعني ان الانتحار او قتل النفس هو واحد ان غران بيشي، يعني واحد الذنب ولا واحد الخطيئه كبيره. ان بيشي كي انترديزي، يعني واحد الخطيئه كي انترديزي كتمنع لاكسي الدخول ا سو رويوم، لهاد المملكه. فوالا يعني اشنو المقصود بهاد المملكه؟ مقصود بها باغادي. فوالا دونك هنا عندنا اون اوتر فيغور دو سي اللي هي ميتافور، كار الى دوني او باغادي ليماج دان رويوم. الوغ لو ناراتور في هاد لو باساج اشنو عطا؟ عطا او بيان لو بير كي ا دوني او باغادي ليماج دان رويوم، يعني عطا لو باغادي الجنه صوره ديال مملكه. دونك عندنا في هاد لو باساج كما تشوفوا اللي بين معقوفات، فوالا كيبدا من مون بيغ وكيسالب ان رويوم، عندنا واحد لا توناليتي، يعني ملي كنهضرو على توناليتي يعني ريجيستر او بيان ان طون، اون توناليتي ديداكتيك، يعني واحد النبرة اللي هي تعليمية. ملي تنقولو ديداكتيك يعني راه خاصة بلونسينيومون، يعني كتعلم. Son père lui donne des informations sur le paradis. يعني الأب ديالو عطا des informations sur le paradis، يعني عطا واحد المجموعة ديال المعلومات على الجنة. Alors je n'avais qu'une solution. Alors je n'avais qu'une solution. يعني قال لك ما بقى عندي إلا، ما كان عندي إلا حل واحد. Une solution. هي attendre. يعني الانتظار. Attendre de devenir un homme. يعني ننتظر أنني نولي راجل. Attendre de mourir. يعني أنني نتسنى الموت pour renaître. باش نعاود نتولد au bord du fleuve Salsabil. يعني بالقرب من النار ديال سلسبيل. فوالا هاد سلسبيل هنايا الي لو ناراتور لا يوتيليزي بور ايفيتي لا ريبيتيسيون دو مو باغادي، يعني واحد الكلمه اللي كتعوض باغادي هنايا. دونك اتوندر هنا كما تشوفوا عندي لو فيرب اتوندر اكري اون فير 4 فوا، يعني هنا عندنا واحد لا فيغور دو سي اللي هي ريبيتيسيون، عندنا لا ريبيتيسيون يعني التكرار ديال لو فيرب اتوندر 4 فوا 1 2 3 4. فوالا ان شاء الله نشرح لكم في لي كيستيون علاش لو ناراتور ا اوتيليزي سي سولا اكزيستي بليزيور فوا، سي سولا اكزيستي يعني اذا كان هادشي موجود او حقيقي. ا سيت ايدي بالنسبه لهاد الفكره جو ني بروفي سيرتينمون اوكين فرايور، يعني هنا قال لك ما كنش تنحس ابدا بشي خوف. فوالا يعني لا فرايور هي لا بور. اور كيما تشوفوا عندنا هاد لادفيرب سيرتينمون c'est un modalisateur exprimant la certitude. يعني شنا في البداية ديال هاد لا فيديو عندنا peut-être qui exprime l'incertitude. دابا نشوفو العكس اللي هي la certitude، يعني اليقين. لو ناراتور كان متيقن هنا.
montre que le narrateur est certain qu'il n'a pas eu peur. Et le narrateur كان تيقن بأنه ما عندوش خوف من هاد الفكرة. Voilà. Je me réveillais le matin. Je faisais ce qu'on me disait de faire. Le soir, je m'excuse. Le soleil disparaissait. Et je revenais m'endormir pour recommencer le lendemain. Je savais qu'une journée s'ajoutait une autre. Une journée, voilà, je savais que les jours faisaient des mois, que les mois devenaient des saisons, et les saisons l'année, ou fossol, donc la figure de style, la gradation, c'est une gradation croissante, تصاعدي كما تتشوفوا عندنا لي جوغ بدينا من الصغير للكبير لي جوغ حتى لاني فوالا لي جوغ لي موا وعندنا لي سيزون وعندنا لاني يعني لي جوغ راه هي 24 ساعه لي موا يعني راه 30 ولا 31 يوم عندنا لي سيزون الفصول اللي هي 3 شهور وعندنا لاني اللي هي 12 شهر دونك سي اون غراداس يوم جي 6 ans voilà يعني عندي 6 سنوات لاني بروشين السنه القادمه j'en aurai 7 يعني السنه القادمه غادي تولي عندي 7 سنين puis 8 من بعد 8 سنين 9 يعني 9 سنين et 10 يعني 10 ans donc عندنا aussi une autre gradation une gradation اللي هي croissante يعني واحد مشينا هنا بواحد التدريج اللي هو je m'excuse واحد التدريج اللي هو تصاعدي يعني بدينا من 7 حتى 10 à 10 ans on est presque un homme يعني قال لك في السن ديال 10 سنوات on est presque un homme يعني راه تقريبا رجل à 10 ans on parcourt seul tout le quartier يعني قال لك في السن ديال 10 سنوات ممكن انني نقدر نمشي في الحي كامل يعني نمشي من راس حتى الراس tout le quartier voilà anaphore donc عندنا واحد l'anaphore هنايا يعني واحد la figure de style عندنا à 10 ans à 10 ans كما تشوفوا هذا لو غروب دو مو كي سو ريبيت اون ديبي دو فراز à 10 ans à 10 ans donc il s'agit d'une anaphore on discute avec les marchands يعني ممكن اننا نتكلموا مع لي مارشون نتكلموا مع لي مارشون اننا نتكلموا مع البيع والشراية on sait écrire يعني ممكن انا نتعلموا نكتبوا voilà au moins son nom يعني على الاقل الاسم on peut que consulter une voyante sur son avenir يعني ممكن اننا نستشروا واحد شوافه على المستقبل دونك هنا عندنا واحد لانافور دونك كما تشوفوا عندنا اون فوالا 3 فوا كتعاود في البدايه ديال الجمله دونك ريبيتيسيون دو مو اون او بيان دو برونون اون apprendre des mots magiques يعني اننا نتعلموا كلمات سحريه composer des talismans يعني اننا نتعلموا اننا نصاوبوا حجابات voilà donc il s'agit d'une énumération في هاد la phrase كامله يعني كتبدا من هنايا on discute يعني كتبدا من à 10 ans يعني هنا كلها تقريبا هاد la figure كلها تقريبا هاد la phrase عندنا une énumération يعني واحد لا فيغور دو ستيل اللي هي دومينونت لا فيغور اللي هي مهيمنه في هاد لي فراز يعني قال لك في السن ديال 10 سنوات كيحسب لنا الحوايج اللي ممكن انه يدير يعني هنا قال لك اوني بريسك ان هوم يعني في السن ديال 10 سنوات كنوليو تقريبا رجال فوالا في السن ديال 10 سنوات انا ممكن انا نمشي ونجيو في لو كارتيي يعني عندنا 1 2 3 4 5 6 7 يعني ما غادي نوصلوا للسن ديال 10 سنوات ممكن نديروا 7 ديال الحوايج الوغ هنايا عندنا دي مو كي سون تيكري اون روج عندنا لو سوار لو لاندوما لي جور عندنا دي موا عندنا دي سيزون عندنا لاني هادو سو سون دي مو كي ابارتين او شون ليكسيكال ديال لو طون يعني الوقت او الزمان بالنسبه لهاد لو باساج لو ريزومي ديالو هو لو ديسكور دو سون بير سور لودولا يعني الخطاب ديال الاب ديال لو ناراتور على لو دولا اشنو هي لو دولا لو دولا سي لا دي لا في ابري لا مور يعني الحياه ما بعد الموت
En attendant, j'étais seul au milieu d'un grouillement de têtes rasées, de nez humides, dans un vertige de vociférations. En attendant de devenir homme et en attendant de la mort. J'étais seul, au milieu, au milieu d'un grouillement, de têtes rasées. Voilà, les têtes et les nez. Et de nez humide, alors, tête et nez, des parties du corps, les élèves, l'école coranique. Voilà, donc, la figure de Silia, voilà, les élèves. Les élèves donc parti pour le tout dans un vertige de vociférations le narrateur les élèves qui à haute voix بواحد الصوت عالي كما تعرفوا القراءة ديال ملي تيكونوا تيقراو الناس مجموعين فوالا مثلا في المسجد نهار الجمعة ولا مثلا في الحزب ديال العشية ديال المغرب دونك ان فيرتيج دو فوسيفيغاسيون دو فيرسي ساكري ديال لي فيرسي هما الآيات ساكري المقدسة هنايا دونك عندنا واحد لا ميتافور ديك القراءة اللي لو ناغاتور ا اونتوندو القراءة اللي سمع كانت بالنسبة ليه ان فيرتيج دو فوسيفيغاسيون واحد الدوخة ديال الصياح فوالا دونك هادو هي لا فيغور دو سي اللي عندنا في هاد لا فراز. Des questions de compréhension en ce qui concerne le passage qu'on vient de dire. Relevez dans ce passage deux mots qui reprennent le mot paradis. Il juge le kalimat li ki'oudou lina, le kalimat dial paradis. Andna royaume et salsabil. Combien de solutions le narrateur a-t-il? Yannina, j'ham n'hel kan and le narrateur. Il a deux solutions. Yannina, deux juges dial hulul. Lesquelles? Ashna ma dial hulul. Situer, yannina l'intihar, et attendre, l'intidar. Laquelle était rejetée, est-elle rejetée par son père? Yani ashna wal hal li kan mustab'ad rejetée par son père, li mustab'ad min al-ab. Et pourquoi? Situer. Yani hada wal hal li kan mustab'ad yani l'intihar parce que c'est un grand péché, li annahu huwa wahed khati'a li kbira qui interdisait d'accès au paradis. Yani annahu katmna' dukhul au paradis, si le narrateur a eu 10 ans, que sera-t-il? Le narrateur, que sera-t-il? Presque un homme. Que rêve-t-il de faire quand il sera presque un homme? Que rêve-t-il de faire quand il sera presque un homme? Parcourir seul le quartier, annaou imshi wijif le quartier, discuter avec les marchands, annaou itkilm al biya ou shiraya, savoir écrire, annaou araf iktib, consulter une voyante sur son avenir, annaou istashr wahed chouafa ala le mustaqbal dialo, composer les talismans, annaou isab le hijabat, apprendre des mots magiques, annaou italm kalimat liya sihriya. Le narrateur dans ce passage a employé le verbe attendre plusieurs fois. Et là, le narrateur dit le verbe attendre ktarman marra ou alchira déjà chenna ou gitlikum venna ou vadin sarahlikum alash. Le narrateur dit bzaf le verbe attendre. Et pourquoi? Parce qu'il est impatient d'attendre de devenir homme et la mort. Voilà. Le narrateur m'a kanch ando sbar. Il était impatient. Il m'a kanch sbar. Voilà. D'attendre. Voilà, d'attendre de devenir homme, يعني ما عندوش حس صبر انه يتسنى باش يولي رجل ويتسنى الموت. Relevez deux
ce passage, un personnage qui a contribué à l'imagination du narrateur. Enena, le personnage, واحد الشخصيه اللي ساهمت في الخيال ديال le narrateur. C'est Abdullah l'épicier. Par ses récits, يعني عن طريق ou bien بفضل grâce à ses récits, يعني بفضل ديال الحكايات ديالو. Ce personnage, le narrateur l'a-t-il déjà rencontré? يعني هاد الشخصيه ديال Abdullah l'épicier. Voilà, le narrateur l'a-t-il déjà rencontré? واش le narrateur عمرو تلاقى معاه? Non, il ne l'a jamais rencontré. يعني ما عمرو تلاقى معاه, mais son père qui lui racontait ses récits, ولا كان الاب ولا كان تيعاود ليه les récits ديالو, يعني كان تيعاود ليه